de hoy, en esta práctica, vamos a ocultar los focos de auscultación cardíaca. Como primer foco tenemos el foco aórtico, el cual se localiza sobre el segundo espacio intercostal en la línea paraesternal derecha. Como segundo foco tenemos el foco pulmonar, el cual se localiza en el segundo espacio intercostal en la línea paraesternal izquierda. Como tercer foco tenemos al foco tricuspideo, el cual se localiza sobre el cuarto o quinto espacio intercostal en la línea paraesternal izquierda. Como cuarto y último foco tenemos el foco mitral, el cual se localiza sobre el quinto espacio intercostal en la línea medioclavicular.